Anai mă bơ, tŭ anai. Mă bơ, tŭ anai. Anai, kâo kiăng hiăp bruă brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀing gih ngă pôlis, công an thôn, công an xã, anăm ngă kơtang ôh dua ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Gih ngă anai ngă kơ Yuan wa, mă anih hmua hơđang wa, mă kơ Yuan wa, prai lŏn čar gih wa, gih ngă kơ lĕ, mơ̆l. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo pơtă đĭ nao kơ ih, kâo iâu ih lĕ, yua kơ ih tha. Yua kơ ih prŏng, yua kơ ih tơkeng hlâo, samơ̆ kâo glô kơ ih anŭn ană brưh mưč kơ ană ƀôn sang. Mơ̆l lĕ Jrai lah. Ră anai tui anŭn mơ̆n, mơi dŏ guăn kơ ih iâu rai lĕ phat kơđi. Kơđi wa Rơmah Ƀlor. Wa Rơmah Ƀlor ră anai anŭn lĕ, ñu đuaĭ kơ Yuan taih čăm ƀing nua kiăng pơdjai gơ̆. Laih anŭn krư̆ gơ̆ 21 thŭn yơh. Samơ̆ kiăng tui hrơi tăm brơi, tăm tih, mơi hmâo băt ba ha djơ̆ anăn ƀing gih. Yua dah gih mă pơ bơnai gơ̆, ban pơ xã, ban huyện. Kiăng kơ kơnuk kơna mă laih anŭn điều tra, samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai mơi dŏ tơguan gih, iâu rai pơ mơi. Kâo kiăng tơña kơ gih, hiư̆m pă bơnai wa Ƀlor ngă hơget tơl mă gih ih nao čơ nao kơ gơ̆, nao pơ sang kơnuk kơna Yuan, kiăng điều tra, kiăng gơ̆ ký lui tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă kơ ƀing ih, tơlơi tui hơget ƀing ih ngă. Ƀing ih sal lĕ kơ mơi đaŏ phản động khủng bố hă? Ang hơget ih anŭn brưh ană ƀôn sang hơget ang hă? Ih anŭn thâo pô hơget ih, bruă ih anai hă? Hă? Bruă ƀing anŭn mơ̆l tui ñu wa Ƀlor anai hă? Hiư̆m pă ih sat kơđi ƀu djơ̆ hă? Anŭn kơ anŭn djai mơnuih, anŭn djai mơnuih ƀu ñu dăng hă? Gih anŭn. Mă gih thâo đĭ tơ mơ̆n, gih thêm thết ñu đe biă. Gih čut phat đĭ tơ mơ̆n. Hơget nao djơ̆ ñu. Hơget nao djơ̆. Hơget nao djơ̆. Kâo ba đơ mơ̆n hră ñu ngă kơ ñu. Lĕ kơ 21 thŭn. Mơ̆ kâo lĕ anai, kâo ba đơ mơ̆n hră, hră nao pơ ñu. Kiăng arăng mă ñu, kiăng pơdjai ñu, kiăng ngă sat ñu, ñu ba hră pơ kâo. Kiăng pơdjai kâo, kiăng ngă sat kâo. Ih thâo mơ̆n. Gih thêm thết gih ƀing anŭn djai anŭn mơ̆n wa. Đôč lĕ hiăp ôjô, hiăp ôjô. Kâo khua yai Ƀlor. Lĕ khua yai Ƀlor, ih kơ dŏ pơ Thái ih. Hăm, ih tơdah pơdjai kâo hă, rai yơh hơnă, rai yơh hơnă. Rai yơh hơnă. Ih rai yơh hơnă. Pơ Mi tŏ, pơ anŭn tŏ hơnă, huĭ kơ ih hơnă. Ih năm kal ôh, ih dŏ pơ Thái, mui truh pơ čar Mi. Nao truh čar Mi rai yơh hơnă, ih anai brưh ană ƀôn sang ih hơnă. Coi thường kơ ih rai yơh hơnă. Ang hơget ih anŭn brưh ană ƀôn sang hơget ang hă? Ih anŭn thâo pô hơget ih, bruă ih anai hă? Hă? Bruă ƀing anŭn mơ̆l tui ñu wa Ƀlor anai hă? Hiư̆m pă ih sat kơđi ƀu djơ̆ hă? Hơi, mơ̆ kâo lĕ anai hă? Čar Mi đuaĭ bruă mơi mơ̆. Mơ̆ kâo lĕ anai. Bruă anai ƀu djơ̆ kâo, bruă hăng ih ôh. Mơ̆ yơh. Mơ̆ kâo lĕ anai. Bruă. Hơi, mơ̆ kâo lĕ anai nă. Bruă anai ƀu djơ̆ lĕ kâo, bruă anai lĕ pơdah dua đao anai, bruă dua mă đung anai. Anai ƀu djơ̆ hăng ih dong. Mi krŭ hơget ƀuh ƀĕ krŭ anai nă, đuaĭ, nao pơ Mi ti đuaĭ Yuan anăn kơ, yua phun rô hơget ƀuh hă? Ƀing ñu rơgơi hơget ƀing ñu hă? Hă? Ƀing kơnung djuai ŏng đuaĭ yua hơget nao pơ Mi, ŏng ră lăng, ŏng rơgơi. Dua ta anai hă? Ŏng rơgơi anai. Kơtang lah, rai pơdjai kâo mơ̆n anai. Gah pŏk kâo tơma kâo ƀu tơhmô ih ôh lah. Rai wĕ. Kâo anai nô, lăng ih tum ta kơ nô. Rai pơdjai yơh nă. Rai wĕ, hmâo kơnong kơnong. Ang khương hơget ih anai, anŭn mơnuih anŭn, tơjuă ană ƀôn sang lĕ ih nă. Hơget ih thâo ih hă? Pơdrŏng tơjuă. Brưh ană ƀôn sang, Yuan ih ƀu ngă ôh, lu ih hă? Yuan mă lŏn tơnah čuar gai nă, lu ih hơget? Lăng rai pơ kâo, lăng rai pơ kâo anai, lăng rai pơ kâo, lăng rai pơ kâo anai, ih kơtang brơi hơget nă. Lăng rai nô. Hơget ih ngă, Ih pơang ngă, adơi ayŏng ih nao pơ čar Mi. Adơi ayŏng ih nao pơ čar Mi yua bruă hơget anŭn nă, bruă phun rô, bruă Đêga. Hơget ih nă, ih ră ruai lăng. Kơ tơlơi kơnâo ih hă? Ih ră ruai lăng pơ kâo. Mơ̆ng pă ñu tơbiă nao pơ čar Mi, čar Prăng. Hă? Hiăp hơget ƀu djơ̆, hiăp tha, hiăp ča. Mơi dŏ ƀơi anih UN, mơi dŏ ƀơi anih quốc tế, anai quốc tế ka ƀu sal lĕ mơi. Đaŏ phản động, đaŏ khủng bố. Ñu ka ƀu sal kơ mơi. Pơ lĕ anai, lĕ anai. Pơ ñu anai Yuan sua pơ, sua pa ñu kơ djơ̆ ñu ƀu sal lĕ. Klĕ kơ mô, klĕ kơ pơ anai ƀôn sang, arăng sua, klĕ sua anai. Ñu sal Yuan wă, lĕ sal bruă ta. Ih dŏ ƀuh bruă ta, pơtaih bruă ta. Mơi dŏ pơ anai mơ̆ pơdjơ̆ pơsal bruă mơi. Ih dŏ pơ ƀôn anai, ih hiam hiam yơh, bruă ta. Hiam lĕ. Ih ngă hiam, ih hmâo anŏ hiam, ih ngă sat, ih hmâo anŏ sat. Hiam. Anai lĕ ih laĭ anŏ, ih hmâo tơlơi tui, ih laĭ Yuan hmâo tơlơi tui. Sa hrơi dŏ dơi, ñu hmâo mơ̆n ñu klưh, ñu rŏt. Yơh lĕ. Tơdah anŏ ih ngă sat kơ Yuan, djơ̆ Yuan đuaĭ kơ ñu pơpă, tơ ih ngă sat bruă ta, tơdah ih pơdrŏng sat. Djơ̆ ih mlă ih đuaĭ nao pơ Prăng, đuaĭ pơ Mi, ih ƀun kah mơi, ih hmâo lăn đuaĭ, ôh, sa hrơi dŏ dơi, yơh lĕ. Ih khăm khăp. Ih khăm khăp nao rai tơdruă ta, nao ngă kơđi nao rai tơdruă ta, ƀơ̆ng nao rai tơdruă ta, pơdjai tơdruă ta ôh. Yơh lĕ. Tơlơi anŭn pơtô yua kơ ih ôh, mơ̆ yơh. Tơlơi anai dơ̆ng kâo čang lĕ. Tơ Yuan lĕ dŏ bơni lĕ ta tuyên truyền chống đối anŭn, ta dŏ pơ anai, hlơi ta chống đối anai. Yua ta dŏ pơ čar anai anai, yua pô, yua tê thâo ta dŏ pơ anai anai. Yua arăng pơsal ta anai anai. Anŭn, kâo ƀuh kâo anŭn ôh. Pô lĕ, ñu lĕ kơ ta lĕ phản động, anŭn khủng bố. Arăng pơ anai pơjŏng tơngan arăng anai lĕ anai. Khủng bố lĕ ta khủng bố anai. Ih ƀuh yơh, ta đuaĭ lĕ ñu lĕ kơ ta lu, ƀing ñu ƀing dŏ, ƀing pơrai, ƀing mă lăp la, ƀing pơdjai mơnuih, ƀing sĭ mơnuih. Ih ƀuh ñu sĭ anăp čơreh ƀe, anăp Arab Saudi ñu sĭ. Siu suan kơ ñu pơdjai, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh anŭn. Rai anai, hơi ôh, rai mơi, mơi dŏ kơ ih, rai mơi, huă kơ dŏ. Rai lŏ mơi. Hơi ôh. Mă ih dŏ wer wer nao nao nao, ih anŭn mơ̆n. Anai anai, gih ngă ƀrưh sang anŏ gơ̆, gih krư̆ gơ̆ 21 thŭn. Lĕ lĕ, mơ̆ng bruă ngă hơget lĕ, gơ̆ soh lĕ. Kâo tơña lăng gih, gih hiăp bĭt lăng kâo, kâo pioh lăng kâo quay glaĭ lăng phim gih nao, gih tĭ hiăp bĭt hăng gơñu, laih anŭn hiăp bĭt hăng gơmơi. Hơget mơi ngă soh kơ ƀing ih. Tơl mơi ih nao pơkiaŏ nao công an nao mă nao bơnai gơ̆ ba nao pơ să. Gơ̆ mơnuih blâo blang, mơnuih thâo phe pho, hră hơget anih hơget gơ̆ hrăm. Samơ̆ yua hơget gih ngă nao kơtang pre gơ̆, krư̆ gơ̆ 21 thŭn tơ mơ̆n kiăng ngă bơnai gơ̆. Ƀu hmâo mă gơ̆ tĭ mă bơnai gơ̆, hă? Năng ai ñu anai, ta trŏ Jrai ta tăp giăng wă, djru wă. Tăp. Hiam lĕ. Tơ lŏn pơk lŏn hma, yua kơ Yuan mă sua lŏn pơk lŏn hma, biă dah ta pơsua trŏ ta, yua kơ Yuan mă. Đưm đă ră hlâo kơ ta ƀu hmâo pơsua, ƀu hmâo klĕ dŏ. Hiam. Truh Yuan đĭ, nao sua pơkŏ djŏp ta, pơdjai mơnuih ƀôn sang kơ tơ̆ng mă. Lui tơ̆ng anai nao Yuan laĭ kơ ta khủng bố, ta tơ̆ng trŏ ta tơ̆ng laĭ nao. Trŏ ta tơ̆ng khủng bố, tơdah nao arăng tŭ ư nao ta khủng bố nao. Ih mơ̆n nao Yuan dŏ biă lĕ nao Yuan pơdjai abih ta kah čan đưm ih ƀuh yơh. Ih khŏm tơhlŭk. Pơ ƀing mơi rai pơ anai nao, mơi djơ̆ lĕ mơi rai kơ mơi pô. Tơdah hmâo tơlơi rơngai sa hrơi tŭ tê. Ƀing ih lĕ pơtŭ yua tê dŏ ih hmâo, sang tŭ ih hmâo. Mơi sĭt hmâo, mơi nao, mơi djai yua kơ ih đôč. Ih anăm pơhiăp ôh, lĕ mơi khủng bố hă, ayŏng adơi hă. Ƀôn sang biă dah ih mă bruă nao chủ tịch, biă dah nao thôn trưởng, biă dah công an viên, ih khŏm lăng, khŏm khăp kơ ană ƀôn sang ta. Hơget nao tơlơi, hơget tơlơi pơhiam ih anăm pơhaih đĭ ôh kơ ƀing kơnuk kơna Yuan, Yuan ñu či pơdjai ta, ƀuh lŏn pơk lŏn hma ƀing sua abih. Đa ñu krư̆ kơđăl ayŏng adơi, mơ̆ng sang ană đa djai sang ană, đa djai kơ rơngiao, đa ñu tơl kơ rơdêh. Ih mơ̆n nao Yuan nao pơhiam, ñu biă nao tơlơi hiam kơ ta, Yuan biă nao tơlơi sat, tơlơi răm, tơlơi rai. Biă nao Yuan nao, biă nao tơlơi nao ƀing plă mă tui, nao Yuan ta plă, plă ih jriao ta ƀu ƀuh hă. Ñu biă nao tơlơi răm. Tơlơi rai ta nao mơnuih ta ñu sĭ pơ anai sĭ pơ adih. Pô ta ñu sĭ mơ̆. Kiăng kơ hlŭn bĕ, hlâo adih hlŭn ta thâo hơdip. Hlŭn Yuan ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Pơlaĭ kơ ƀing ta anŭn. Tui anŭn mơ̆n, nao, kơ lăng nao, wa ƀlŏr anai nao. Anai dŭm pluh thŭn anai wa. Lui lĕ pĕ 60 thŭn. Pơ, pĕ 60 thŭn, pơ bơnai gơ̆, pĕ 60 thŭn, hơget gơ̆ ngă. Lĕ, nao mă bơnai gơ̆, nao ba pơ xã, ba pơ huyện, brơi công an điều tra. Mơ̆ng pă ƀai gih hrăm anai. Tơlơi gih hrăm mơ̆ng rơgơi mơ̆ng pă anai. Ơi yă gih hmâo pơtô hrup anŭn. Ơi yă gih hmâo laĭ hrup anŭn. Čar pơtao Jrai ta, ƀu djơ̆ čar pơtao lĕ ôh. Yuan ta hmâo čar ôh. Đưm đă Yuan ka mŭt gih thâo mơ̆. Čar pơtao Jrai ngŏ yơh, čar pơtao apui, čar pơtao ia, gah gih anŭn. Samơ̆ gih ka ƀu thâo. Tui anŭn mơ̆n mông anai, čar pơtao lĕ Đêga, kŏn ƀu djơ̆ čar pơtao Đêga, tơlơi đaŏ Đêga. Kâo laĭ brơi gih hrup anŭn yơh anŭn. Sĭt nik lĕ čar pơtao Jrai. Rơnŭk đưm lĕ mơ̆ng Prăng ka trŭn lĕ Yuan ka mă lŏn tơnah ta. Mơ̆ng Yuan, anŭn mơ̆ng Čăm, dua ñu Yuan, mơ̆ng, djơ̆ mơ̆ng Čăm ôh. Mơ̆ng Prăng dua ñu Yuan pơdjai pơtao Ơi At. Mơ̆ng anŭn ta lĕ kơ tơngan kơ ñu. Ƀu hmâo lĕ mơnơ̆ng hơget ôh mông anai. Mơi đĭ rai pơ čar Thái ƀiădah mơi hyu bruă anai, bruă kiăng rơnŭk mơak klă kơ ană ƀôn sang. Mơi ƀu kiăng ôh kơ tơlơi ruă nuă, mơi ƀu kiăng ôh Yuan taih čăm ƀing hnua, huĭ pơdjai ƀing gih. Tui anŭn mơ̆n gih dơ̆ng dua Jrai ta dơ̆ng ba nao mă nao, mă rai kơ phung djuai ania ta. Hơget ƀing na bơnai wa ƀlŏr kơ ƀơ̆ng mơ̆ng gih lĕ. Gih kơnơ̆ng. Ta lĕ anai nă, tơlơi soh kơ kơ soh hă. Biă hyu nă, taih čăm arăng ƀing kơnua arăng hă. Anŭn mă sơkê hă. Biă tơlơi sat kơ ƀôn sang hă. Tơ ih ka ƀuh kơ krơ̆ kơ 20 thŭn. Ih pơmĭn lĕ, ta dua Jrai ta, ta ngă hiam, biă dua Jrai ta. Anai ih lĕ biă dah ih tha. Lĕ ih tha, biă dah ană mơ̆n ih tŭ tê, lĕ dah mă. Hmâo tơlơi rơngai, ih ƀu hmâo lăng đuaĭ pơpă ôh, yua ta ƀun, tơdah ta pơdrŏng ta đuaĭ ta čar anai, čar adih, tơdah ta ngă hiam anŭn, arăng brơi ta hiam, tơlơi bruă, biă dah ta rơgơi, arăng brơi ta tŭ bruă tơ mơ̆, ta ngă ƀu hiam kơ ñu, djơ̆ lĕ ƀing mơi pơ anai ôh, phat kơđi. Ană ƀôn sang tơ adih ƀuh lah, ƀuh tơlơi bruă ih ngă. Tơlơi anŭn, mơi đuaĭ rai pơ anai, ñu đuaĭ kơ dah, dua kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai, kiăng kơ hmâo lĕ ƀing ană ƀôn sang ta kâo laĭ tui anŭn. Ih anăm laĭ ôh, ayŏng adơi mơi anai. Phung ƀô̆ ngă sat pơkơdơ̆ng đĭ kơnuk kơna, pơkơdơ̆ng đĭ, Yuan ngă hiam ta ƀu hiam. Yuan ñu rong ta ƀu hiam anŭn yơh. Ta ñu krơ̆ ayŏng adơi, ta tơdu sang ană. Anŭn anai ih lăng ñu dŏ hiam tơ̆ng mơ̆. Ñu sua lăm pơ̆k lăm hma lĕ krơ̆. Kơ laĭ krơ̆ kơ dŏ sang ană tơ̆ng lu thŭn laĭ djai sang ană. Anŭn ih dŏ laĭ anai Yuan hiam ƀu hiam ôh, tui kâo ƀuh hă. Ih anăm hmư̆, anăm hmư̆ tơlơi anŭn ñu pơhiăp. Samơ̆ ih lăng anŭn tơlơi ñu anŭn, ñu bruă, ih krăn yơh. Ih anăm hưp ham kơ prăk mah, biă dah kơ gơ̆t pơkŏn pơkŏn kơ bơnai anŭn ôh, anăm lĕ pŭt kơ anŭn ôh, pơdjai dua ta ôh, ƀing ta. Kâo laĭ brơi kơ ƀing anŭn. Bơ anai tŏ tui dơ̆ng. Hơget bơnai wa ƀlŏr nao kơ pơ sang ih hă, biă dah anŭn ngă hơget kơ ih hă, tơl mă ih nao tŏ ñu hă. Kâo laĭ anai, bơnai arăng ta đah rơkơi, đah bơnai hiư̆m thâo čơ nao pơ nao ủy ban lĕ. Ih thâo mơ̆ nhân quyền arăng anŭn. Tơ mơ̆ gih dŏ pơ čar Việt Nam ti hơr čơ bơnai arăng čơ mơ̆t tŏ mlam tŏ. Tơlơi phiăn mơ̆ng pă, Jrai ta đưm ƀu hmâo lah. Gih ngă hrup anŭn anŭn lĕ gih soh. Gih khŏm tơña rơkơi bơnai arăng mơ̆, arăng tơña arăng nao tŏ. Tơlơi phiăn đưm anŭn hă. Gih čơ bơnai arăng, gih hmâo kiăng rơkơi gih, tơdah arăng gar, arăng hiăp tui anai, hiăp tui anŭn lĕ, ƀu hmâo soh ôh. Pơ lĕ gih dơ̆ng ah, gih ngă kơđi. Gih ngă wơ̆t kơđi hăng Yuan wă, Yuan mă anih hmua hơđang gih wă, pă boh tỉnh wă. Lĕ kâo hmâo ƀuh hĭ ƀing mă bruă anŏ cán bộ, anŏ ngă mă anŏ công an huyện, biă dah công an huyện. Ñu đĭ ta sang ta ƀu hmâo tơlơi phiăn ta čiêm ñu kăm tŏh, kăm tŏh pơngiao lĕ kơ̆t anŭn. Tơlơi anŭn anai tơlơi hriăm. Ih ƀu hmâo hriăm đạo đức, hmâo đạo đức lah. Hriăm dŏ mơ̆ng anŏ lớp 2 truh lớp 3 truh lớp 5. Ƀing lĕ giáo dục công dân ta khŏm hmâo kơ hriăm klŏp pơpŭ pơ sang, čŏt anai čiêm, čŏt anai hai, anŭn yơh, anŭn yơh. Hriăm ăn gơ̆p soh lah, Yuan lah. Gơ̆p soh yơh. Ta khŏm pơpŭ pơ sang kơ, khŏm pơpŭ yơh. Anai pơ sang pơ lăn pơpŭ. Anai pơpŭ, ƀu hmâo tơlơi phiăn, tơlơi phiăn đưm ta anai lui pih tăm yơh. Bruă Jrai ta, ta hriăm lĕ, tơlơi phiăn Jrai ta đưm tih. Anai bruă ta tơ sem tơ pơdjai bruă ta, ih pơsem. Sem pơdjai ƀing Lao, ƀing Kôr, ƀing Yuan wă, sua lŏn pơ̆k lŏn hma tơ wă. Ƀu thâo hluh bĕ. Jai mă bruă. Tŏ kơ čă anai kơ čih tin tŏng, tin tŏng, tin tŏng. Pơang ƀôn sang, ih mă bruă anai hăn, ih kiăng kơ ƀôn sang huĭ kơ ih hăn. Ƀuh čar arăng ƀing Kôr, ƀing biă dah anŏ čar Thái anai. Ƀôn sang anai ƀu huĭ ôh kơ anŏ ƀing ñu mă bruă chủ tịch biă dah công an. Ƀôn sang hmâo tơlơi truh biă ñu iâu công an, công an nao tañ tăm giải quyết. Kiăng ƀôn sang anai mă. Anai anai, ƀôn sang anai kơ ƀăng tơ̆ng lui tơ̆ng sem tơlơi čao kơ kiăng krơ̆ kơđăl lĕ kơ tơ̆ng anŏ mơ̆ hiăp kơ Mi pơ Prăng tih. Kơ ƀôn sang kơ thâo hluh anŭn. Ngă tơlơi pơhuĭ. Năm tơlơi kiăng pơdjai ƀôn sang sah tơlơi pơhiăp. Ƀu hiam ƀu anŭn. Ih ƀu thâo mă bruă, ih anăm mă bruă mơ̆ yơh. Brơi ƀing arăng hmâo tơlơi khăp anŭn mă bruă anŏ wai ƀôn sang mơ̆ yơh. Ih ƀu thâo kơ laĭ lu kơ ih anai mă bruă ƀu thâo, mă lĕ pran jua hlor ih, kơ laĭ kơpă kơ ih. Ih ngă kơđi, kơđi bruă ta hmâo tơlơi tŭ yua sa hrơi anŭn. Ih ngă anŭn. Ih ƀơ̆ng arăng sa hrơi tơdơi anŭn, arăng ƀơ̆ng lĕ ih. Ih tha tơdah ih nao anŭn, kơ pơnă biă ih dih arăng ƀơ̆ng lah. Kơnap bruă ta. Kâo kiăng kơ ƀing ih dơ̆ng. Pơ gih lĕ, anŭn, kâo anai anŭn, Rơmah Thuyên anŭn, Rơmah Ƀlŏr anŭn, Kơ Sônon anŭn, Rơčăm Rian anŭn. Ƀơi anai dơ̆ng đih anai anŭn, Kơpă Čul anai, kâo kiăng tơña tui anai. Dŏ lu dơ̆ng mơnuih arăng krư̆ sang mơnă anai ƀĕ 200 čô. Kâo tơña gih, ƀing cán bộ Jrai, cán bộ Rơđê, cán bộ Bahnar, gih ngă cán bộ tui anai kâo tơña gih, ƀing ană Jrai. Gih lĕ mơi đaŏ phản động, đaŏ khủng bố, kâo tơña gih dŭm akŏ mơnuih Yuan mơi pơdjai. Tơl mơ̆ gih lĕ sal kơ mơi khủng bố phản động. Hă? Gih lĕ anŭn mơi phản động hiư̆m pă, čar anŭn Dăp Ngư pơ anŭn Central Highland pơ Việt Nam dih čar amĭ ama Yuan hă? Hă tah lĕ čar amĭ ama Jrai, kâo tơña kơ gih. Gih anai ƀu thâo pĕ pho, mơ̆ng kiăng klăp kơ ƀing gih hă? Kŏ glô gih anai, kŏ glô anai, anai bui. Kŏ glô ƀu thâo pĕ pho. Yuan plư gih, gih pơdjai pơgră, đưm đă đă hlâo dih kâo pơtă brơi gih, kâo laĭ brơi gih. Ơi kâo ngă than cách mạng. Nŏng kâo ngă than Cộng hòa. Amĭ kâo ngă than cách mạng, ama kâo ngă than Thiệu, laih anŭn met kâo ngă than Mi. Djai brơi đôč. Či ƀu thâo lŏn čar kâo wă, lŏn čar kâo lŏn kâo pô anai, Yuan thu mă. Klă ƀai anŭn tơlơi hmâo, anŭn tơlơi tham gia cách mạng anai hă. Pơ ƀing gih dơ̆ng tham gia cách mạng, gih ăt kâo, gih ngă cán bộ anai kâo. Ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap kâo, đĭ ană bơnai gih dŏ pơ sang kâo. Yua anai cán bộ lah, kâo ƀuh cán bộ Thái anŭn ƀuh. Djru pơkra brơi lan anai tăm ñu tăm lah dŏ kơ anŭn, anŭn ia jŭ, anŭn pơ anŭn măng jian, anŭn brik, brik ia jian, čŏt ia jian. Anŭn arăng mă bruă chủ tịch, anŭn kâo ƀuh, anŭn. Kơ ƀôn sang. Khua mua chủ tịch arăng anŭn, anai anŭn chủ tịch, anŭn čŏt mă tung ao anai, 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 kiăng ƀôn sang huĭ, soh biă anŭn pơčŏt, soh biă anŭn pơčŏt. Ƀu gơ̆ ƀu hmâo kơđi kơ anŭn, pơčŏt ngă brơi gơ̆ hmâo kơđi. Ngă bruă anai, hlơi anŭn anai, ih pơdơi, ayŏng adơi ta, tơdah ih ƀu thâo bruă anai. Hlơi mơ̆ ih nao ngă hma lĕ, arăng hmĕ anai kơ ih. Ih mă tơlơi anŭn pơčŏt ƀôn sang, pơdjai ƀôn sang, ƀôn drah tak arăng lĕ anai. Ƀu hiam ôh. Pơ wa ƀlŏr, hiư̆m pă tơl ñu lĕ anŭn, anŭn krư̆ ih 21 thŭn, hơget ih ngă soh kơ ñu, ih ră ruai lah wa. Ih tăp meh ñu hă, ih dŏ lŏn ñu hă. Bruă anŭn tơ anai, mơ̆ dah kâo kiăng hiăp kâo bơni kâo abih bang ayŏng adơi plơi pla ta. Yua dah mơ̆ng anai, kơ kiăng phat đing mơi. Phat đing kâo anai, phat đing ană bă ană anai kâo yua kơ anai mơ̆ng kơ, mơi tơguan sui laih. Yua hơget ƀing gih anŭn kiăng kơ phat đing hăng ană bă ană anai kâo, kiăng kơ tŭ juă ană bă ană anai kâo. Hmâo mơ̆n ană bă ană anai kâo soh hăng ƀing gih hă. Yua ƀơ̆ng bui dơ̆ng hă, ƀơ̆ng ƀâo dơ̆ng hă. Klĕ dram gơnam dơ̆ng hă. Phá hoại ƀing sang anŏ gih hă. Čô gih mơ̆ gih biă đĭ hăng ƀing ñu, laih gih biă đĭ hăng kâo, laih dơ̆ng gih biă đĭ. Laih gih iâu tŏm mĕ gih laih dơ̆ng gih biă đĭ anŭn. Yua gih anŭn mơi hiăp. Laih dơ̆ng gih ngă soh anŭn, ngă anŭn. Yua gih mơi pioh đĭ dơ̆ng anŭn gih laih ngă soh Yuan ngă sat kơ ƀing gih anŭn gih biă mơ̆ng ră anai tơ anŭn. Dŭm čô ƀing kơnung djuai ƀing gih, laih dŭm čô ƀing tui hmư̆, laih dŭm čô ƀing tui đing. Pioh lĕ mơ̆n anŭn brơi mơi hiăp, brơi mơi hiăp kâo ña ñu, ñu kâo đôč, ƀu djơ̆ liên quan pô hlơi tui pă ôh. Ƀu djơ̆ lĕ ană bă ană anai ñu, ƀu djơ̆ lĕ pô hlơi tui, ih lĕ mă đŭng hăng kâo đôč. Phat đĭ anai, mă djơ̆ lĕ čô hăng arăng hăng kuan ôh. Yua kơ ñu đưm hlâo dih, ñu yơh pô bia ană hră pơ kâo anai. Kiăng kâo nao bưp pơ să dih, yua kơ ñu yơh, nao iâu kâo yơh čum wơ̆t ôh mơ̆ng 2013 dih. Ñu iâu kâo kiăng kơ nao pơ să dih. Čong nao ngă hră cam kết kơ kâo, ñu kiăng mă lời khai kâo, kâo dân cán bộ taih hơi kâo anŭn. Mă mơ̆ng ƀing ñu kâo ƀuh ñu bia ană hră kâo, ñu yơh pô ñu iâu kâo. Anŭn kâo thâo ñu kâo ƀu thâo arăng pơkŏn ôh. Yơh ih lĕ. Tơdah Yuan ñu nao iâu kâo, ñu nao čô kâo, kâo thâo. Anai ñu bia ană hră kâo rĭm čô. Yơh mă ană mơ̆t ôh, ƀăng tăn 2013 anŭn ƀing anŭn, ñu nao iâu kâo. Nao bia ană hră kâo. Laih truh 2023 anŭn thŭn anai dơ̆ng ăt kar kaĭ mơ̆ng kâo glaĭ anai ñu bia anŭn. Gih ña ñu pô wĕ. Kâo mơ̆ ngă soh kơ ƀing ñu, kâo mơ̆ ngă sat ƀing ñu, kâo mơ̆ kiăng kơ djai ƀing ñu. Mơ̆ đĭ sang ñu. Kâo mơ̆ nao đĭ sang ñu. Kâo mơ̆ nao iâu ană bă ană anai ñu, kâo mơ̆ tŭ juă ană bă ană anai ñu. Gih kâo ngă anŭn soh kơ ƀing ñu, gih biă đĭ hăng kâo. Gih phat đĭ hăng ană bă ană anai kâo. Mơ̆ng anai pơ anăp dih tơdah ană bă ană anai kâo arăng ngă ču sat tơnap tap. Kâo ƀu thâo pô hlơi kơ pă, kâo thâo ƀing gih yua kơ ñu bia ană hră kâo. Yơh. Yua kơ ñu yơh, lŏm thŭn 2003 anŭn, arăng kĭ krư̆ kâo pơ dih anŭn, yua kâo ƀuh amăng hră anŭn. Ñu kĭ kâo krư̆ kâo amăng 2013, kâo nao sang tù anai. Công an ñu ba kâo čang kơ kĭ anŭn. Kĭ kơ gŭ anai xác nhận, nao krư̆ anai, nao. Kâo ƀuh ƀing anăn ñu ngŏ anai, yua hơget ñu nao kĭ ƀơi anŭn. Yơh. Kâo ayŏng adơi ñu hă, kâo plei pla ñu hă, amĭ ama ñu hă. Ñu kĭ ƀơi kâo, kâo soh hơget hăng ƀing ñu. Anai ñu kơ biă đĭ hăng kâo dơ̆ng. Kơ biă wơ̆t anai mơ̆ng quay phim ƀing gih. Kiăng arăng ƀuh, kiăng arăng thâo. Kiăng arăng thâo kâo tŭ juă gih anai, kâo ngă sat kơ ƀing gih anai, anai mă lŏn čar ƀing gih anai. Anai, ƀơ̆ng dram gơnam gih anai. Biă wơ̆t. Biă yơh. Anai, anai, mơ̆ng dŏ guan anai, dŏ prăk anai, čum čô ƀing mơi anai, dŏ guan anai, dŏ guan anai, gih anai. Mơ̆ yơh. Anai dơ̆ng anai, anai dơ̆ng anai, anai mă krư̆ 11 thŭn. Hơget lĕ gơ̆ ngă soh kơ gih lĕ, tơl mă gih pơčut pơčao tơ ayŏng met wa ta anai mă krư̆ mă dŏp ta čăm pĕng nua. Ih anŭn lăng wa, ih ră ruai lăng ih dơ̆ng. Hiư̆m pă ƀing ñu anai. Kâo lăng tơ̆ng kâo ră anai kâo ră ruai. Kâo mă soh ƀing anŭn tơ ƀing ñu. Kâo kơnơ̆ng soh Ơi Adai đôč. Lŏn čar ñu kâo mă lĕ. Yuan ñu kâo mă djai lĕ. Kâo mă krư̆ mă taih lĕ. Kâo sa đaŏ Ơi Adai đôč, kâo anŭn. Ơi Adai đôč, kiăng kơ lĕ anŭn, đaŏ Ơi Adai ta pô. Anŭn yua ñu lĕ ñu kĭ ôh, brơi arăng djai đaŏ. Bộ phận anŭn thu hàng. Điều 16, điều 18, gôn ñu kĭ anŭn. Ƀing ñu, ƀing sat anŭn, kâo brơi đaŏ anŭn Jrai ƀai. Ră anai kơ đaŏ anai Jrai ƀai quốc tế tơ ư lĕ anai. Ƀơi kơ kiăng năng mă logo kơ năng wơ̆t, tơ đaŏ anai. Đaŏ mơ̆ng hlâo. Tui mă čăm. Kơ lăng lĕ tơ đaŏ mơ̆ng klei rơngai lŏn ia ta kơ anai kia, tơ kia, kơ anai. Kơ năng mă đaŏ kơ anai. Kơ lĕ anŭn hă. Lŏn hil mi rê anai, mi rê anŭn. Đuaĭ yua kơ anŭn. Mi ôh kơ sang anŏ mi kiăng hơget ôh, yua mi năng sat ngă sat mui mơ̆ đuaĭ anai. Mi kiăng hmâo lŏn ia mi pô hmâo klei klâo mi pô mơ̆ đuaĭ anai. Anŭn đuaĭ anai. Ƀing anŭn tui ta dŏ sang mi kơ mă bruă năm anŭn năm lĕ ôh ƀing mi khủng bố. Ƀing khủng bố ñu djai pô anŭn arăng sĭ mah dih. Khủng bố ñu djai ƀing anŭn tơlơi anŭn ană plei pla anŭn khủng bố. Anai ñu hmâo khủng bố ôh mi. Ñu đuaĭ lĕ yua ngă sat ñu. Đuaĭ ñu hil ñu lĕ pă. Ñu năm lĕ ôh ană Jrai ƀai lĕ ƀing ñu nao. Yuan anŭn khủng bố, djai arăng. Ƀing anŭn khủng bố ñu tơnah arăng anŭn, sang mah arăng anai. Sang mơ̆ng čơ̆ anai anŭn khủng bố. Chính quốc tế anŭn, ƀing mi dŏ anai pơ Thái anŭn, arăng lĕ khủng bố. Đuaĭ yua kơ tị nạn arăng ngă sat, arăng ngă sat ngă sat. Anŭn kâo kơkuh bơni kơ ană plei pla kơ dŏ. Anai kơ hiăp anŭn kơ arăng pioh hŏ, kơ hŏ hara dui anŭn. Klei rơngai ană Jrai ƀai anŭn, tơnap ƀing gih anŭn kơ anŭn. Tơnap ƀing gih anŭn, tơnap ană čô ƀing pô. Lĕ anŭn, kâo lĕ ƀing gih. Yang lĕ ană plei pla. Kâo ƀing gih mơ̆n ană plei pla. Kâo hmâo hơget ƀing gih ôh. Hiam, hiam yơh. Sat, sat mơ̆n. Hiam, hiam mơ̆n. Kâo rao lah. Ok. Tui anŭn mơ̆n mông dơ̆ng, kâo kiăng pơtă brơi, ră ruai brơi, lĕ, ƀơ̆ng, lĕ. Mol. Anai hmư̆ yơh, kâo hiăp yua mông kâo tơguan lĕ sui laih. Tơdah gih kiăng phat kơđi lĕ gih hiăp trực tiếp hăng kâo laih anŭn hiăp hăng wa ƀlŏr. Wơ̆t hăng tui ayŏng ƀing ta mơ̆n anai. Ƀu djơ̆ gih lĕ anŭn, gih hiăp lĕ, kơnh mơi phat kơđi laih anŭn gih đuaĭ hĭ, ƀiădah gih ƀu iâu rai prŏng prŏng, kâo ƀu hơrơt tơlơi anŭn. Pă gih ngă tăm ngă mơ̆n yơh. Thâo nŏ. Hlâo hloh kơ bruă gih ngă anai, anŭn, mơi ƀuh lĕ hlâo yơh, bruă gih anai. Ƀiădah anŭn, mah kơnuk kơna anŭn mơ̆n kâo, gleh anŭn mơ̆n kâo blah gih dơ̆ng. Kâo ƀu kiăng kâo blah dua Jrai. Kâo kiăng kâo blah hăng Yuan dih. Kâo kiăng kâo bưp thủ tướng dih. Kâo tơña thủ tướng kâo kiăng. Kâo ƀu kiăng tơña công an hlel hlel, biă mă, biă mă anŭn pran jua anŭn. Yua kơ gih anŭn, kiăng tơ ƀơ̆ng prăk mă 2 lít pai anŭn pơdjai tơdruă yơh. Gih lĕ khủng bố phản động. Hiư̆m pă khủng bố, hiư̆m pă phản động. Dŭm blư̆ mơi pơdjai kơ mơnuih amăng čar Việt Nam. Dŭm pă mơi mă lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing gih. Laih anŭn hiư̆m pă gih thâo yap mơi phản động. Quốc tế pơ Liên Hiệp Quốc mơ̆ng čar Mi truh pơ čar Australia, truh pơ čar Thái, truh pơ čar pă pă anai ƀu hmâo lĕ mơi yap mơi phản động khủng bố ôh. Mơi dŏ hơdip hiam, dŏ klă, đaŏ Ơi Adai, dŏ klă đôč, samơ̆ mơi hmâo lĕ tui kơ ƀing gih mĭn ôh. Phản động gah ta ƀu hmâo ôh, gah čar Việt Nam ta. Việt Nam ƀlŏr, Việt Nam brưh. Việt Nam kiăng pơdjai ană Jrai ƀai ta, kiăng lăm hĭ history ta, lịch sử ta. Gih ƀuh lĕ kơ tơlơi anŭn. Niko. Pet. Gih ƀuh lĕ kơ tơlơi anŭn. Gih dơ̆ng yơh ngă kơtang dua ană ƀôn sang ngă Jrai ƀai kơ ƀing ta dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi kơhnâo, tơlơi kơhnong gih ah. Sang hră đại học pơpă gih nao hrăm mă tui anŭn gih ngă anai. Gơmơi anai anŭn hơget gơmơi soh hă, gơmơi pơdjai amĭ ama ƀing hă. Tơl pơčut nao tui anai, pơčut công an, pơčut nao tui anai tui adih. Laih hơtŏh djrai amĭ ama kơ mơ̆ng guah, mơ̆ng guah. Hơget hă amĭ ama kơ ƀơ̆ng mơ̆ng ƀing gih hă. Gih kơtang hiăp yơh. Ñu laĭ anŭn, kiăng phat kơđi anŭn, miet anŭn, gơ̆t miet ñu sua hma ih hă, ƀiădah ngă sat kơ ih hă, ƀiădah sua lŏn pơ̆k lŏn hma anŭn drŏp dram gơnam ih hă, kiăng ngă kơđi hă. Ih laĭ lăng. Laih anŭn lĕ kiăng pơdjai gơ̆. Laih dơ̆ng kiăng pơdjai sang anŏ gơ̆, gơ̆t kơ soh hăng ih. Tơdah gơ̆t soh hăng ih laĭ đĭ, gơ̆t kơ soh, kơ sua lŏn pơ̆k lŏn hma ih thơ. Ƀing sĭt mơnuih ñu anŭn. Ƀing čôt ñu anŭn. Mơi dŏ pơ anai, mơi ƀu kiăng ngă hiăp sat ƀing ih ôh. Laih ƀu mơi ƀu kiăng pơdjai ƀing ih lĕ. Mơi kiăng kơ ƀôn sang ta hơdip hiam. Mơi kiăng kơ Yuan wĭt pơ lŏn ala ñu. Mơi kiăng kơ Yuan wĭt pơ lŏn ala ñu. Kiăng kơ Yuan brơi glaĭ lŏn čar ta. Kiăng kơ rơngai kah čar pơkŏn pơkŏn anŭn. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta tơlơi hơdip kah hrup čar pơkŏn. Kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kah arăng pơkŏn. Khua mua ta pô, kơnuk kơna ta pô. Ih hiăp anŭn, tơdah ih kiăng ngă kơđi, ih čih lah, dŭm čô, ƀing ih, kiăng ngă kơ miet. Kiăng pơdjai miet, ƀiădah kiăng pơdjai ană ƀiă kơ ih čih lah. Mơ̆n thâo krăn, thâo nŏ. Čih yơh. Tơdŭm dŭm čô ih. Ih čih ră pơ mơi pơ anai mơ̆n thâo krăn. Lĕ ih čih ană ƀiă čih sang anŏ ih. Čih čih lĕ. Lĕ, lĕ. Lĕ anăn ih pô, lĕ, čih yơh. Čih, čih lui. Ih hai lĕ, lĕ, nô thê, ih ăt čih lĕ mơ̆, mơi ih khŏm čih lĕ, anăn ih pơ mơi, mơi yơh. Anai, mơi čih kơ kâo anai, kâo Rơmah Thuin anai. Rơčăm Rian anai. Ak Sơrnon anai. Rơmah Blor anai. Kơpă Čul anai. Kơnah tŭm mơi anai, mơi pơkă pơkiăng anai lu. Ƀing đơ, ƀing ngă cán bộ, đaŏ lĭ hăng kâo anai nô. Čŭk khŭng anai, ƀu hmâo tơlơi tui hơget ôh. Yua kơ gih ngă bruă kơnuă cộng sản brưh, mưč. Gih prŏng kiăng blah akŏ kâo. Gih kiăng pơdjai kơ gơmơi. Gih kiăng pơđur ană ƀing kơnuk kơna lĕ anŭn ngă prai tơlơi hơdip kơ gơmơi. Ngă yơh tơlơi gih yơh gih ngă. Yuan ngă thâo ôh ih yơh ană pơčŏt bruă ană. Bruă ayŏng adơi ta. Ayŏng adơi ta hrơi ană, hma hrơi ană, hma ană ih pơčŏt kơ̆t lĕ, kơ ană puih ƀơ̆ng huă, lăn kơ ih puih ƀơ̆ng huă. Arăng brơi prăk brơi ih mơdưm, arăng brơi mơdưm ih. Ih ƀơ̆ng yơh, ih anăm pơđưn ôh, ih sĭ ƀôn sang, pơčŏt pơčao kiăng huă. Ayŏng adơi ta djai. Anai. Tơdah ih ƀu thâo mă bruă anai, ih pơdơi anai, anai ih thâo mơ̆ ñu tĕ hrơi công an ƀing mơ̆t Yuan đang đi chụp pơ anai. Thâo abih yơh, thâo ƀuh abih yơh. Pơ anai, ƀơ Thái anai, ayŏng adơi ta răng yơh, nao pơ anai pơ adih. Tơl anŭn ƀing ta gum gôp lu bĕ, tơdah ƀuh anŭn chụp ñu quay ñu, tơl anŭn gơ̆t ƀing ta nao pơwah mă ñu, biă mă ta biă anai. Anŭn kâo ƀuh pơ anai dơ̆ng anŭn. Ƀuh phải ôh, ƀing ta wang lu lah, ƀing ta phải pơ anai ta wang. Gơ̆t ta yơh, gơ̆t ƀing ta ta yơh, nao pơwah mă ñu yơh. Ƀă săn blung anai mơ̆ bĕ, ƀing ta đa blung, đa deh ñu jơnum, đa ñu ƀut mơnai dih, ƀu djơ̆ ƀut ñu dơi anŭn. Anŭn kâo pơtă anai kâo. Tơl mơ̆n kâo pơtă brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Thái. Tơdah ƀuh ƀing kơnuk kơna Yuan ñu rai, ƀiădah anŭn ta nghi ngờ ñu ƀiădah tui anai. Tơdah ta xác định hmâo bằng chứng biă mă lĕ brơi kơ ƀing ta, abih bang kơ ƀing ta tơgŭ đĭ. Laih anŭn, abih bang kơ ƀing ta tui biă pơ ngiao, laih anŭn ta ur krao hlâo. Laih anŭn ƀu brơi ñu ngă tơnap kơ ta dơ̆ng tah. Đưm đă ră hlâo dih ta dŏ tơlơi mlŭk mgu. Ta dŏ tơlơi u uam, duam wă, arăng taih čăm ƀing nua. Samơ̆ mông anai ta dŏ pơ čar Thái, hmâo smartphone, hmâo computer, laih hmâo lŏm ta, ta tui ngă. Samơ̆ ta kiăng djăp čar kwar ñu ƀuh, ta kiăng quốc tế, Liên Hiệp Quốc ñu ƀuh. Ƀu djơ̆ ta mă bruă laih anŭn ngă tui hăng tơlơi kơnăm mơmŏt mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Kâo kiăng pơtă brơi kơ ană ƀôn sang kơ ta dŏ pơ čar Thái, mơsĕ mơ̆ tui anai mơ̆. Đưm đă ră hlâo gih dŏ pơ čar Việt Nam, gih khĭn gih ngă. Pơ anai lĕ gih dŏ pơ čar anai Thái lĕ ƀu khĭn dơ̆ng ta, dŏ pơ čar Mi ƀu khĭn dơ̆ng ta, čar Finland ƀu khĭn ta, huĭ arăng pơdjai. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn lĕ, ayŏng adơi. Pơ gih tơklah lĕ mơ̆ng kơ tơngan Yuan, gơ̆ plai bĕ yơh. Gih tui ngă, gih tui pơhiăp, yua dah gih kiăng hmâo tơlơi rơngai ană ƀôn sang. Ƀôdah ƀu djơ̆ ôh gih lĕ truh pơ čar dŏ Việt Nam mơ̆ khĭn ngă lĕ truh pơ čar ngiao lĕ ƀu khĭn dơ̆ng ta. Anŭn anai ƀlŏr, kơ ƀuh tơlơi ƀlŏr. Đuaĭ rai pơ čar Thái, đuaĭ pơ čar Kur, đuaĭ pơ čar Mi, čar Prăng, gih kiăng tơlơi pơdrŏng sah đôč. Gih hmâo khăp sĭt nik kơ ană ƀôn sang ôh, kâo ƀuh hrup anŭn. Tơdah gih kĕ phĭ đĭ hơtai abih bang kơ ƀing ta. 100 čô, 200 čô, tui ngă media, tui ngă djăp ta, gih ƀuh mơ̆. Čar Israel, ƀuh mơ̆ čar kơ ană Thái, gih ƀuh mơ̆ čar pơkŏn pơkŏn tơlơi blah. Arăng đăng đĭ soh yơh, tơlơi anŭn lĕ, arăng lĕ anŭn chiến tranh mạng. Gih ka ƀu thâo ôh, samơ̆ đŭt nuč ñu lĕ anŭn, ƀơi ƀing hiăp anŭn lĕ kiăng prŭng prăng. Kơnuk kơna Thái, Ƀu djơ̆ gơ̆ hil, kơ anŭn ta lĕ mơ̆n gơ̆ ƀuh mơ̆n tơlơi tơnap tap ta. Tơdah arăng ba glaĭ kơ ta mơ̆ng đưm arăng ba glaĭ yơh. Kâo laĭ tơpă anŭn quốc tế gơ̆ ƀuh mơ̆n tơlơi tơnap tap ta. Samơ̆ ƀing ta tơ̆ng yơh pơsur. Anăm hiăp huĭ arăng taih čŏm ƀing hnua pơdjai mă abih ta. 2018 hlơi hiăp, ƀu hmâo mơnuih hiăp ôh, arăng mă yơh. Yuan ñu thâo, Yuan ñu pơtrŭt. Pơ ƀing gih anai mơ̆n. Ƀu pơhuĭ tui yŏng met wa, tui anai tui adih. Hiư̆m pă gih ƀuh? Ih ƀuh ră anai, ƀing kơnuk kơna kiăng ngă kơ wa ƀlŏr. Hiư̆m pă 21 thŭn ĕk hă, ñu krư̆ pơ sang mơnă sang krư̆ hă. Kâo lĕ kâo pơtô kâo, kâo laĭ tơpă. Ƀiădah anŭn pô lĕ dŏ pơ sang krư̆, kâo khăp sôsel. Samơ̆ ƀing ñu dŏ ngă nanao kơ tơlơi anŭn lĕ. Hơget ta ngă soh. Anai, tơlơi anai rai anai. Lăp čar arăng kơ hmâo anai, lĕ ta kiăng kơ hmâo anai mơ̆ wă. Anŭn kơ lĕ. Pơ čar ta tơ̆ng lĕ čar Yuan, pơ hma ta lĕ hma Yuan. Djơ̆ mơ̆n anŭn. Yuan dŏ, ta lĕ dŏ, Yuan sua hma, ta lĕ sua hma. Ta lĕ anŭn, lĕ kơ pă tơ̆ng lĕ khủng bố anŭn. Kiăng pơrŏng tơlơi buih ƀơ̆ng huă ƀing ñu pơdih. Yuan ñu či ngă kơ ta, ta pla kơ ta, pla hai. Ta pla lu anŭn, ta čar ană ñu, ta mă ană ñu anŭn kơ lĕ. Kơ ñu ngă trŭn yơh anŭn yă, anŭn ñu pơdjai ta anŭn, ta pla kơ ñu ƀu lŏ. Abih bang phung djuai ania kâo, kâo kiăng pơtă đĭ dơ̆ng. Tơdah gih đaŏ kơ Ơi Adai gah tơpul pă tŏ, gih hrăm boh hră kơ Ơi Adai dơlăm hloh dơ̆ng. Boh hiăp Ơi Adai ñu pơtô abih bang sa tơlơi djơ̆ sôsel. Ƀu djơ̆ ôh đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, pơčŭt gah Hội Thánh Tin Lành, Hội Đêga, ƀiădah anŭn gah Công giáo, gah ƀu hmâo đaŏ. Ƀu djơ̆ kơ tơlơi anŭn. Ơi Adai ñu ƀu hmâo pơtô kơ ƀing ta hrup anŭn. Ơi Adai ñu khăp pap laih anŭn thâo pơlŭm tơdruă. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, mơsĕ mơ̆ ƀing ană Jrai kơbai kơ ƀing ta, dŭm blư̆ lĕ ƀing ta ngă sat kơ Yuan. Yuan ngă sat kơ ƀing ta ƀu thâo krăn ôh. Đưm đă đă hlâo ta ngă tơhan, cách mạng djai brơi kơ ƀing ñu. Djai brơi ƀing gơñu, samơ̆ đŭt nuč tar niă lŏn čar ƀing lĕ mĭn djơ̆ mơ̆n anŭn. Klă ƀai anŭn tơlơi kơnâo tơlơi rơgơi kơ ƀing ih. Tui anŭn yơh mông anai met wa amai adơi. Brơi ƀing ih hmư̆. Kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh. Anăm ngă sat ôh kơ wa ƀlŏr dơ̆ng. Anăm ngă sat ôh kơ ană yŏng sơnon dơ̆ng. Anăm ngă sat ôh kơ wa čul dơ̆ng. Tơdah ană gih ƀuh thâo krăn kâo ră tui anai. Ră anai công an lu biă tình báo. Tơdruă ta mơ̆ ngă brơi công an pơlih Việt Nam ră anai. Ngă công an bí mật mŭt pơ sor hăng ƀing mơnuih tị nạn. Laih dŏ či giăm rơ̆k anai. Laih anŭn ngă Facebook lăp ană yă. Kiăng pơhiăp tui anai tui adih laih pơdjơ̆ pơsao. Gih khŏm hơdơr kơ tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn lĕ ƀu hiam Ơi Adai ñu mŭk tŏ kơ ta tui anŭn. Mông anai mơsĕ mơ̆. Tơdah gih kiăng ngă lĕ, gih ngă, ngă truh gah. Tơdah gih ƀu kiăng ngă anŭn, anăm ngă ôh, gih mă tai gih bưp kâo, rai bưp kâo pơ phŏng anai. Kâo lăng lăng tŭng mơta gih. Hiư̆m pă. Kâo kiăng ƀuh lĕ. Gih ngă bí mật, gih ngă anai, ngă adih, gih ngă công an yă, ngă anŭn, tơlơi ƀu yom kơ ƀing. Tui anŭn mơ̆n mông anai. Kâo pơhiăp. Kơ mơi lĕ, kâo laĭ tui anai, tơlơi djai lĕ mơi ƀu thâo rai gih rai gih adih. Tơdah mơi djai lĕ ƀu hmâo mơ̆ng kơ tơlơi hlơi mơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan ngă. Tơdah mơi anŭn, mơi kơnơ̆ng ră anai kâo pô, suaih pral nanao. Ƀu hmâo tơlơi ruă kă, ƀu hmâo ngă hơget ôh. Tơdah lĕ anŭn tơlơi pơhơ, tơdah klă, ƀiădah arăng pơnah, ƀiădah arăng pơdjai, arăng koh kuai, tui anai tui adih lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan, anŭn anăm met wa amai adơi. Kâo ƀu hmâo tơlơi soh hăng mơnuih Thái kơ ôh. Kâo kăn hmâo tơlơi soh hăng mơnuih čar rơngiao lơi mơ̆n. Kâo kăn hmâo tơlơi soh ƀing pô lơi lơi mơ̆n. Kâo dŏ hơdip anai kâo đaŏ kơ Ơi Adai hiam. Klă, kâo kơƀah, kâo mă bruă, kâo ƀơ̆ng. Kâo tơniăng. Kâo đŏk boh hră, ƀiădah anŭn lŏm ta črăn. Bơ kơ ƀing ih, ƀing ih pơmĭn lĕ kâo phản động khủng bố. Dŭm blư̆ kâo pơdjai amĭ ama ơi yă kơ ƀing ih. Hơget kâo ngă soh. Wơ̆t hăng ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kâo, abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ kơdŏp lăm čar Thái ră anai. Tơdah mơ̆n tơdah ƀing ih hmư̆ brơi ƀing ih pơhrăm glaĭ dơ̆ng. Ƀing ih anăm ngă ča čŏt kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Yua mông anai kơ ih hmâo tơlơi kơnâo, tơlơi rơgơi ih lĕ ih ngă cán bộ ngă chủ tịch xã, sa hrơi tơdơi, hơget ih či ngă. Tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pơkŏn pơkŏn. Ƀing tha đưm đă đă hlâo tih ñu ngă chủ tịch, ngă bí thư, samơ̆ đŭt nuč ră anai ñu ƀu hmâo ngă kơ hơget ôh, kơnơ̆ng lŏn kơ ñu păt glaĭ ngă lŏn đôč, pơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu hmâo lŏn ia, ƀu hmâo lŏn ta ngă, hiư̆m pă ta ngă. Anai, ană bơnai, ană dra kơ ƀing ih Yuan mă abih yơh. Thậm chí bơnai kâo wơ̆t hăng phung djuai ania kơ ƀing ta Yuan mă sua mă mơ̆, lŏn tơnah čuah rơga ta Yuan sua mơ̆, ană bơnai ta Yuan sua mơ̆, djŏp ta Yuan prai lơbih laih. Ƀing ih ka ƀu thâo kơ tơlơi anŭn, ƀing ih mơak klao hơ hơ hơ, ƀing ih hmư̆ tơlơi hiăp. Tui anŭn mơ̆n mông anai met wa kâo tŏ, ñu ngă ƀu djơ̆ kâo blah hlâo. Ơi yă kâo tŏ, tơdơi yŏng hă ƀĭ kâo tŏ, ñu ngă ƀu djơ̆ kâo pơhiăp hlâo. Tui anŭn mơ̆n kâo ƀu hmâo huĭ ôh ta. Tơlơi hơdip kâo ƀu djơ̆ ƀing ih jao, Ơi Adai ñu jao. Tui anŭn mơ̆n, ƀing ih kiăng pơdjai, ƀing ih kiăng hơr anăm ngă ôh, ƀing ih dŏ pơ čar Thái anai hlâo, ih lĕ anŭn kiăng đaŏ lĭ, ƀiădah anŭn ih ñik ñak ngă chính trị tui anai tui adih, kâo ƀu kiăng kơ tơlơi anŭn. Bruă ih lĕ ngă bruă ih, bruă kâo lĕ ngă bruă ih, bruă kâo. Tơlơi pơdrŏng sah kơ ƀing ih lĕ ƀing ih ƀu hmâo pha kâo ôh, ƀing ih đuaĭ nao pơ čar Thái, ƀing ih kiăng tơbiă pơ čar rơngiao, kâo ƀuh. Samơ̆ yua kơ tah kâo laĭ laĭ kâo pap brơi mơ̆n kơ ƀing ih. Samơ̆ ƀing ih anăm ngă pơčut pơčao tơdruă tơyŏng kơ ƀing ta. Tui mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ih hrup anŭn. Ƀing ih ngă sat kơ kâo hrơi anai, sa hrơi tơdơi, ƀing tơyŏng mơi ăt ngă sat kơ ƀing ih mơ̆n. Tơdah ƀing ih ngă tơnap kơ kâo ră anai, pui păng tơyŏng kâo, sa hrơi tơ ngă tơnap mơ̆n. Tơlơi hơdip ană mơnuih ta, ƀing ta ƀu hmâo tơrơgơi ôh ră anai, ƀu hmâo tơlơi tơhnâo ôh ră anai, ƀu hmâo tơlơi pơdrŏng sah, samơ̆ ană čô ană bă ta kơnh kơ ñu hmâo. Tui mơ̆n, abih bang kơ ƀing ta, anai lăng mơ̆ tơ ƀing wa ƀlŏr kơ thâo phe pho. Sa hrơi tơdơi, Ơi Adai ñu či plih ană čô ñu hmâo tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi. Bơ kơ ƀing ih, ƀing ih ƀuh lĕ tơlơi pơdrŏng sah kơ ƀing ih ngă, lĕ ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng lĕ ih ƀu kiăng ta ană ƀôn sang. Ƀing ih hiăp tui ƀing ih. Kâo ƀu hmâo tŭ ư kơ tŭm tơlơi ƀing ih hiăp. Ƀing ih pơdjai kâo tŭ, ƀing ih ngă kâo tui anai tui adih tŭ mơ̆n. Blah pŏk tŭ mơ̆n. Rơgơm ai kâo kơpă kloh, djai mơ̆ng sang krư̆ blah pŏk, Yuan blah pŏk. Hlơi blah pŏk. Siu Lul, pô tha sang yang gah să Hbông mơi lĕ blah pŏk, Yuan blah pŏk. Pơ rơmah Siu Jram. Pơ lĕ ƀing mơnuih pơ pơkŏn dơ̆ng, rơmah Glol, ană Rơlan Glol, pơ plơi Pua, lĕ blah pŏk. Tŏng tơ anai, lĕ wa kŏ, Yuan wa kŏ. Ƀing ih tơ mơ̆n, Jrai ta tơ mơ̆n, Jrai mơtŭt jŭ mơ̆n, lĕ ti blah kŏ tơdruă kơ ta dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo kơ ƀing ih ngă. Ƀing ih lĕ anŭn mơi mă bruă ƀu djơ̆, mơi phản động khủng bố. Hiư̆m pă tơlơi phản động khủng bố, bằng chứng hơget mơi ngă tơl mơi ngă hrup anŭn. Quốc tế ñu ka laĭ kơ mơi. Pơ ƀing ih tơngai. Ƀing ih hiư̆m pă, ƀing ih lĕ hrăm hră lĕ anai, dŏ Việt Nam thì đại học cao đẳng. Lĕ quan chức nhà nước, quan chức nhà nước cũng ƀu hmâo phân biệt cái đúng cái sai, ƀu hmâo ôh. Sa tơlơi ƀlŏr lĕč kơ ƀing ih lĕ. Ƀing ih lĕ hiam klă sosel. Ƀing ih hmư̆ tơlơi kâo hiăp anai. Cán bộ tŏ, đảng viên nhà nước tŏ, kâo ƀu hmâo lĕ anai, kơdư̆ pô hlơi ta. Ƀu djơ̆ amĭ ama ih, hơtŏh amĭ ama kâo, djơ̆ hrơi kâo pơyă kâo hơtŏh klem mơ̆n. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, tơlơi hơdip ană mơnuih. Djŏp ta răm mơnơ̆ng, bruă djơ̆, ta ngă djơ̆, bruă sat, ta ngă sat. Anăm ôh lĕ bruă djơ̆, lĕ ta pioh nao sat mơ̆n, bruă sat ta pioh nao djơ̆ mơ̆n. Ƀu hiam ƀu ayŏng adơi ah. Hrup anŭn tơlơi anŭn ƀu djơ̆ gih hrăm hră, anŭn tơlơi hiam klă gih hrăm tơlơi brưh mưč. Hrăm tơlơi sat ƀai. Kơnuk kơna kiăng pơdjai tơdruă ta anŭn gih pơdjai mơ̆n, gih ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn. Mông anai lu biă mă, kâo ƀuh kơ tơlơi gih kiăng đet hil, laih anŭn lĕ yua prŭng prăng kơ tơlơi pui ƀơ̆ng gih. Kâo laĭ tơpă, tơdah gih ngă wa čul, gih mơsĕ gih ngă kâo mơ̆n. Gih ngă wa ƀlŏr, mơsĕ gih ngă kâo mơ̆n. Yua tui anŭn kâo ƀu tŭ gih ngă pô lĕ, kâo ƀu tŭ ư ôh, yua kơ tơlơi anŭn lĕ kâo ƀuh. Čar kâo Yuan mă, anih hmua lŏn đang kâo Yuan thu abih laih. Ơi yă kâo Yuan pơdjai. Bơnai kâo arăng mă, Yuan mă abih laih. Tui mơ̆n gih lĕ kiăng kâo tŭ ư kơ tơlơi Yuan ngă tui anai tui adih. Samơ̆ kâo ƀu tŭ ư ayŏng adơi. Kâo laĭ tơpă kơ ƀing ih. Ƀing ih lĕ tŭ ư, tŭ ư. Kâo ƀu tŭ ư, tui anŭn mơ̆n bơni abih bang met wa ayŏng amai adơi. Laih hmư̆ mơ̆ng hrơi anai. Wa. Kâo kơkuh bơni kơ đah tơpla. Ră anai kâo kiăng hiăp ƀing ih hŏ. Kâo nao ƀing gih kiăng gih ngă hiam, gih ngă klă hŏ. Lĕ ƀing ngă cán bộ, lĕ ngă thôn trưởng, lĕ ngă bí mật. Ră anai kâo pap ƀing gih, kâo ƀu hil rŏ ƀing gih ôh, kâo kiăng ngă lŏm gih đôč, pap ƀing gih, ană bă ƀing ană anai gih pap ih pô. Anŭn kơ kiăng ƀing ta ƀing ih anăm ngă sat ta, ană čơđai ƀai pap đê. Lĕ mơsa Yuan wĕ ngă sat mơ̆ng ƀing ta anŭn. Lĕ dua ta anŭn ngă dua ta ƀu hiam ƀôh. Anai kâo hiăp anai kâo ƀu hil rŏ ƀing gih ôh, kiăng đôč ƀing gih, gih thâo plih pran jua kơ wĕ, ih thâo mă bruă, gih mă bruă, ih thâo anŭn gih lĕ wĕ. Kơ gih mă bruă anai arăng kang gŏ, ih kơ gih anŭn, gih ôh nao anŭn hil gih arăng taih gih anai, mơtô anai kơ anŭn tơlơi anŭn, tơlơi sat gih anai, gih ngă sat anai Jrai ƀen. Kơ gih anŭn ană Jrai ngă lĕ gih pơla, ră anai hmâo sĭt ană plơi pla, kâo pơtă ƀing gih anŭn hmâo sĭt. Lŏn ta anai ngai wĕ pơak pơnăp anai kơ. Yua kơ ka thâo, mi dŏ mi thâo, yua mi hiăp quốc tế, hiăp djŏp ta lĕ, mi mŭt biă anai. Arăng mă bruă, arăng mă bruă. Anŭn kâo kiăng pơtă ƀing ta ră anai anŭn, kiăng kơ ƀing ta ngă hiam mĕ, ta khăp kơ bruă ƀing ta, đaŏ Công giáo tŏ, đaŏ tŏ. Anăm čut ră ta anăm hil kơ ta, ră mi đaŏ mĕ anai anŭn. Yua mi đaŏ kơ anŭn, anŭn ôh mi đaŏ kơ anŭn, Ơi Adai đôč. Đaŏ Đêga, Đêga, Jrai ta. Bơ kâo hơnai anai, kâo đaŏ tui kah mơčăm. Đaŏ phung hlâo. Quốc tế tŭ ư lĕ gih năng mơ̆ng anŭn logo anŭn, gih sem mĕ. Sem mơ̆ng logo anŭn gih ƀuh yơh anŭn arăng tŭ ư abih bang. Arăng đaŏ phung hlâo lĕ, Mi ñu hiăp ñu lĕ, ñu hiăp, Mi hiăp lĕ ñu lĕ anŭn. Truth scientist, truth scientist, truth. Mi lĕ anŭn. Ƀu Jrai ta anai đaŏ phung hlâo. Mi ăt đaŏ phung hlâo mơ̆n. Truth scientist, truth. Mi lĕ, kâo thâo lĕ ƀuh ƀing lĕ ta. Anŭn. Anŭn jing anŭn abih. Abih 50 pluh čar đaŏ, đaŏ anŭn kơ ih Mi. Tơƀul ih Mi. Đaŏ kơ hlâo. Mơ̆ng ih Mi đaŏ. Ƀing Mi đaŏ anŭn anai. Anŭn anai sang kơ mă čăm anŭn tơul lĕ anai. Abih quốc tế anai. Anŭn thâo răn lĕ anŭn. Anŭn jing ta ƀu sĭt anăp quốc tế. Anŭn kơ anŭn ană plơi pla. Ƀing hiam mĕ. Ƀing ta đaŏ anŭn, đaŏ anŭn tŏ, đaŏ tŏ, anăm hil ôh, ƀing ta mă đaŏ tŏ, tŏ, ƀing ta anăm tŏ, hil ta ôh. Wơ̆t ƀing công an hăng ngă, anăm hil ta ôh, kơ mă bruă ta lu. Ană plơi pla ta kơ gang. Mơi xuống đi, mơnuih yap jăk. Mơnuih yap jăk. Bớt nói xạo lại đi, các ông mà bút ở nhà lười làm, qua đó nói xạo, kiếm mì tôm á. Mà chú vợ bỏ kìa. Đó, mơnuih sang čŭk. Tao đợi mày này. Tao biết mày ở gần thôi, nhưng mà tao hy vọng trong tương lai là tao với mày sẽ gặp mặt. Nhưng khi mày gặp mặt tao á, là mày phải gặp rõ ràng, công khai đàng hoàng, chứ không phải là gặp mà núp trong cái váy hay là trong bóng tối. Đó, cái lý do. Đó. Vậy thôi nhá. Cảm ơn mọi người đã xem những cái gì chúng tôi nói. Ok, có cái gì thì các bạn cứ comment vào đó. Cảm ơn.